Тататаго госсатар эмтенер балыгата 15 койкалах манна төрөктөрөттөн онагыстырыгар дере оголор керен эмтенелер. Ого отделение тыр сүрүнөн бронхит, пневмония, сүйрүү, сүрөк, сүйөк, аз буһрар органдар ырыларынан кирэдилер. Ортотунан 5 конуктан 15 конукка дере сатан эмтенелер. Манна бырахынан бу көңүттөн Иван Замаршиков үлелер. Бидай кемнерге самолечение наа элбете. Тойдаха эмтериген свободна аптека атылыр. Антибиотикка тие противовоспалительный жаропонижающий. Хэм бир ирцемнен эмэлых ханады дегенны бэн. Бұрас көрдерін, бұрас туғы анаудын сұвай бременна, онна тоқы дозанан хэпті бәрінен эмтен ехтірінады. Абышна самолечение лабыт оғалар үрхататчылар, эмтен атчылар. Побочный эффекттар хэм бир эмтерге балылар. Оғыт делинията кейін балыға бір бастың өлелі коллективын бұғытынан білдер. Иделергер толыру берінілі ақ 5 сестері, 5 санитарка, онына 1 повар өлелер. Итені поликлиника педиатрдары кәлен жұғырысты балығылар. Мәнна күнге үсті ғаталылар, әбет кенеттен тихи час болыр, күнге екеті ұқы берілер елі үсті. Әмтер бүтін, мұны кәстақ бүтініп, палатаға еджен берілер. Бастан алжамын келбітім, антон укол әмпалан әтерінірін. Үлжібі тоғылар барақсаттар чугас жонларуын жи халығын тахаржы көңілік солжалдарын ақталары бар суол. Маныға балығы өліхеттері оғыға аламағай сығын, істін кәпседей қаянды бар болуқтағын өйтділер. Парасковия Татаринова Константин Карякин, Иннокентий Винокуров, Сақа телевидениете, Татта.